Santos. Service ace. Umpisa pa lang. Naka-stress na. Bakit? 1-0. Tambak. Score, score, God! All one. Number 28. Serving. Good. Lawrence. Nash. Hey! 2-1. Tambak ang blue. Two-one. 0-2, 0-1. Santos. Good serve. Received by Ito. Domingo. Good. Domingo again. Santos. Good. Muntik madapa. All two. Sunday. Bumaliktad. Sino yun? Lyndon. That shot is brought to you by Lyndon Domingo. Spike nyo naman, guys. Spike, guys, spike. Ibigay nyo kay Nas. Ano yung score? Pagkamit nyo kay Nas. Nas, ikaw 3-2. mag-spike. Tambak ang green. Spikean mo. Setan nyo si Nas. 3-2. Tambak ang green. Pak isang taon, man. Nas, pakita mo. Pakita mo yung palo mo. All 3. Okay lang, okay lang. Parehas tambak. Number 17. Laurent. Good. Foul. 4-3. In. Levy. Huwag ganon. Levy out. Ipatira mo. Out. Blue ball. Serving blue. Huwag ko na yung manood kung ayaw nyo sa akin. Wala naman kayong ticket na binayaran dito, kaya huwag na kayo magreklamo. Oh, good! Foul. Domingo. Levy, galaw-galaw. Good! Palo, Nas. What is the score? Score please. All 6. Rest naman, men. Yun. Sapang ganon. Sapang ganon. Ito pa. 7-6. Favor blue team. Tambak ang green. Bigay mo lang kay Nas. Sige lang. Yun. Okay lang, okay lang. All 7. Hindi ako bias kasi blue team ako. Halo, Nas. Ini spike! Sige, panoorin mo lang, Kuya Levy. Huwag kang blak-blak.
What's the score? 8-7. Matamlay, matamlay. Oh, Oh! that shot. That shot. Ayan na yung ulan. Set. Net. Inisip. Bakit hindi niresip? Levy! Levy! Ano yan? Ah, panood ka na lang. Alam, may pusta to sa kalaban. Nasa kabila yata si Levy. Ano ang score? 8-11. Tinititigan na lang eh. Tiga mo lang, Levy, ha? Shota, serving. Dito, serving. Okay lang, okay lang. At least, nag-e-enjoy. At least, masaya. Hindi katulad ng iba, panalo na nga, hindi pa masaya. Palo. No good. Domingo, serving. Good. Pabalik Nash, pabalik. Serving again. Pasok. In. Sayang. Halo, Nash! Lefty. Double. Doon ka sa dulo. Tanggol, doon ka sa dulo. Serving. Blue. Ay, Okay lang, okay lang. Diyos ko. Mapapa-Diyos ko po ka na lang. Nice serve. In. Halo! Oh, nice one by Domingo. Shout out by Nathan Alombro. Dating Cristo, ngayon Matadero. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Nangiiyak. Good serve. Nice try, nice try. Good receive. Typo lang. Pasok! Wow. Pasok mo, Nash! Alright. What is the score? 16-13?
13-16. Favor ng green. Galing. Pasok! Whoops. Okay lang. Ay, good, good. Tama yun, tama. Pag may bumagsak ulit, may premyo. Good. Galing. Hey! Ay, good. Galing. Whoops. 15-16. Isa na lang, guys. Foul 16. Malapit na matambakan. Nice. Oh, Kakahiyaan! tambak. Sige, tapusin mo na. Yun! Yeah! 18-16. Tontawa siya. Doble tambak Kasi na. nakarami. Stepping, stepping. Okay lang, okay lang. Lumamang na tayo, guys. Galing. Ay, stepping yan, natanggal oh, stepping oh. Laki pa yan. Nice. Okay lang, okay lang. Wala, sayang, okay lang. All. Ay, outside. In. Outside, outside. Outside, Out, out pala, out. outside. Out kasi blue. Outside. Outside. Sino ba yung line doon? Sino yung line doon? Yung line, sino yung line doon? Outside. Galit Parang siya. outside yata yun. In. Red ball. Pinagagalitan. Nas, huwag mong kagalitan. Nako, pinagagalitan ni Nas yung kapatid oh. Okay, sama. Nagmumukanta ka tuloy. Huwag pagkagalitan kuya mo lang, mo makatanga eh. Ayaw mag-away, sama. Ayan oh. Oh. Nako, pagkalitan muli. Pagkalitan muli, Nas. Nas. Ala oh. Dito. Good Ayan oh, serve. bigay muli ka na. Bigay muli sa kuya mo. Yun. Domingo, good. Receive. Santos, good. Ay! Asan yung bola? Nawala yung bola. Nawala yung bola. Nabi, wag magulo. Nagalit na si Nas. Nice. Napakagaling. Sayang. Galing-galing. Layo. Nahulog ulit yun. Bingo. Tatalo. Pasok mo, Levi. Ayun. Ay! Isa pa. Isa pa, Levi. Yeah! Galing. Ay, na si His Green. name is Ayan si Patrick Green. Domingo. Ayun na. Ayun na. Nako. Sponsored by Gatorade. Galit na si green hair niyan. Ayan na, nakapamewang na. Ayun, oh. Levi Domingo, serving. That shot Outside. was brought to you by Ovaltine. Nako. Sayang. Ngayon, laging talo. All 22.
Up to 25 lang po. Serving. Ah, galing. Good, good. 23-22. In favor of Blues. Yun o. Yun, no? Okay lang, okay lang. Ayos lang yung serve na yun. All Lapit mo sa 23s. susunod. Masi na siya. Nash! Pasok mo! Santos, serving. Ayun o. Good. Oh, sayang. Last one. Wala na naman. Match point. Wala na naman. Pasok mo, Nash! Wala yun. Violation by Green Team. All 24. Lifting yun, lifting. 24. Violation. All na naman sila. Good. Yun na! Bawal po magmura. Huwag po nagmumura. Palo! Ayan, nagmura kasi. Levi, crossing! Crossing yan, crossing! Isa pa, isa pa. Isa pa. Sana lang. Kailangan lumabang ng dalawa. Violation si Levi doon. Yun! Huwag mo na tirahin! Oh, chase court! Oh, panalo na. Ayun, chase court! Winner, uwi na. Isang set lang yan, isang set lang yan! Panalo na. Panalo ang blue. Nakatikim Levi Domingo, nakatikim din.